Ponte Ave Maria iha munisípiu Ermera ameasadu kotu. Ponte Ave Maria iha munisípiu Ermera ameasadu kotu tanba mota sobu. Nune'e transporte públiku no privadu husi Gleno ba postu administrativu Hatolia A, munisípiu Ermera, obrigadu liuhusi dalan alternativu ne'ebé mak Ministériu Obras Públikas prepara ona iha tinan hirak liubá, maibé besik liu ba mota, nune'e iha tempu udan fasilmente atu bee nalihun iha estrada laran, hodi fó impaktu ba transporte sira. Tuir observasaun, Ponte Ave Maria ne'e aat iha tinan hirak liubá, maibé to'o oras ne'e seidauk hetan intervensaun husi parte relevante. Ponte Ave Maria ne'e fasilita movimentu transporte la'ós ba de'it populasaun iha postu administrativu Hatolia A, munisípiu Ermera, maibé fasilita mós populasaun sira husi munisípiu Bobonaro. Ekipa kobertura, GMN.